Le rhum, le robinet opérationnel des mystères élucidés. Le monde entier est sous l'emprise du mal. Tout ce dont vous vous apercevez avec douleur et faiblesse, c'est la peur, la destruction, l'oppression, surtout la désolation. Une variété de mots inimaginables qui gangrènent la vie de l'homme. Et cela vous amène à bien vouloir trouver un échappatoire possible. Dieu soit loué, vous êtes à bon port, aux eaux des mystères, envie d'expérimenter par le révérend David Aliké la puissance de la parole qui arrosera votre vie de joie et d'allégresse. Le révérend David Aliké est serviteur de Jésus-Christ, pensé et fait par le Christ lui-même pour des actions de guérison, de paroles de connaissance et des impacts d'actions prophétiques. Il est pentecôtiste, l'icône de l'évangélisme de sa génération. Il est favorisé à plusieurs conférences, séminaires et programmes grandioses. Sa devise, la puissance du Saint-Esprit n'est pas une quelconque option, mais une nécessité. Le révérend David Aliké est titulaire d'un doctorat en théologie. C'est un homme de culture, un formateur biblique et théologique. C'est en clair un leader d'opinion assez charismatique. D'aucuns aiment l'appeler le père de la mystérologie ou le mystérologue. Nous avons une manière de faire avec Dieu, et en ce qui me concerne, ce sont des mystères que Dieu m'a nourri de mystères. La parole de Dieu déclare que les choses cachées sont à l'éternel Dieu, et celles qui sont révélées sont à nous et à nos enfants à perpétuité ou de génération en génération. Il est important pour nous, que de Dieu, d'aller et de comprendre les mystères de Dieu, la révélation cachée de Dieu. Car ce n'est que dans les mystères qu'on retrouve la volonté de Dieu. C'est dans les mystères qu'on retrouve le plan de Dieu. Qu'est-ce qu'un mystère? Un mystère, c'est ce qui est caché. Un mystère, c'est ce qui est voilé. Un mystère, c'est ce qui demande une révélation de la part de Dieu pour pouvoir comprendre le sens. Ou encore le parolier. Un homme de Dieu que j'appelle le parolier. La première fois que je l'ai vu, je l'écoutais avec appétit. Il est en fait le rhum, le robinet opérationnel des mystères élucidés. L'histoire. Et laissez-moi vous dire que selon la gématrie biblique, le chiffre 2 est le chiffre du témoignage. Amen. Quand on parle de 2, on parle de témoignage. Aujourd'hui et demain, Dieu va se manifester dans ta vie en t'annonçant que le dimanche, qui est la méthode de ce programme, tu es un témoignage de vie. Amen à la gloire de Dieu. Amen. Je veux que quelqu'un me donne un véritable amen à la gloire de Dieu. Je veux un amen qui vexe l'entendement des hommes. Alors que Dieu bénisse le Père de cette maison. Que Dieu bénisse mon pasteur, que Dieu bénisse tous les responsables de la municipale, à vous les fidèles que Dieu vous bénisse pour la terre du Seigneur, et se pose en préparant la vie de chacun de vous. Amen, amen. Alors le thème du programme qui nous réunit ce soir est simplement intitulé quoi? Viens changer le cours de ta vie par la prière. Viens changer le cours de ta vie par la prière. Et il y a plusieurs éléments qui peuvent nous permettre de changer le cours de notre vie. Mais ce soir, l'élément que Dieu nous propose est la prière. Ce soir, nous allons prier. Ce soir, nous allons prier pour que demain soit un moment exceptionnel de témoignage. Alléluia. Alors, si vous permettez, par la révélation de l'Esprit du Seigneur, j'aimerais choisir juste un sous-thème à ce thème que j'ai intitulé « Il se fait un bruit qui annonce la bénédiction ». Alléluia. Il se fait un bruit qui annonce la bénédiction. Bénédiction, le bruit en lui-même n'est pas la bénédiction, mais le bruit
précède la bénédiction. Le pluie est annonciateur de pluie. Le pluie est annonciateur de miracles. Le pluie annonce la richesse. Le pluie annonce l'élévation. Le pluie annonce la gloire. Alléluia. Dis-moi amen à la gloire de Dieu. Ce soir, tu vas prier. Tu vas prier parce que Dieu veut changer ta vie. Tu vas prier parce que le Seigneur veut renouveler ta vie. Tu vas prier parce que quelque part l'ennemi t'avait enseveli. L'ennemi t'avait arrêté. L'ennemi t'avait bloqué. L'ennemi t'avait retardé. L'ennemi t'a freiné. Mais ce soir, ta prière va changer ton histoire. Ta prière va changer ta vie. Ta prière va changer ton existence. Les hommes t'ont condamné. Les hommes t'ont crucifié. Ils t'ont déposé dans une situation qui n'est pas agréable. Ils t'ont déposé dans une tombe. Ils t'ont déposé dans la maladie, dans la pauvreté, dans la misère, dans la médiocrité, dans le célibat, dans le blocage. Mais ce soir, ta prière va toucher le ciel pour que Dieu intervienne ta faveur. Nous serons priés ce soir. Quelqu'un me prend Ecclésiaste chapitre 11, verset 11. Ézéchiel de moins 11. Ézéchiel 11, verset 11. Fais la lecture. Dieu veut aller quelque part avec toi. Dieu veut renouveler ta vie. Dieu veut aller très loin avec toi. S'il y a un esprit contre lequel j'aime m'élever, c'est l'esprit de pauvreté qui en réalité n'est manifeste que par le biais de l'esprit de la sorcellerie. Ézéchiel le chapitre 11, verset 11. Fais la lecture, papa. La vie ne sera pas pour vous une marmite. Une marmite. Et vous ne serez pas de la viande au milieu d'elle. Vous ne serez pas de la viande à l'intérieur de cette marmite. La Bible parle de la ville. On va parler de Koumassi ou de quartier. Il faut gagner. Dieu dit que la ville, le quartier ne sera pas pour toi une marmite. Et toi, tu ne seras pas la viande à l'intérieur de cette marmite. C'est un décret de l'Éternel. Si l'Éternel dit que la ville ou le quartier ne doit pas être une marmite, c'est que la société a décrété que la ville est une marmite et toi, une viande à l'intérieur de cette marmite. Tu marches, tu vis, mais en réalité tu marches dans une marmite. Le Seigneur dit que la vie ne sera pas pour toi une marmite. Et toi, à l'intérieur de cette marmite-là, tu considères comme une viande. Tu dois refuser cela. Tu dois refuser cela. Tu dois refuser cela. Tu marches dans la vie spirituelle. Ton quartier a été transformé en marmite. Tu marches, mais de manière spirituelle, là où tu marches, a été transformé en une marmite. Dieu dit que la vie ne sera pas pour vous une marmite. Et vous ne serez pas la viande à l'intérieur d'elle. Alléluia. Je suis en train de parler à ta cœur. Souvent tu es là, tu marches. Et quelqu'un dit qu'en bas de mon pied, mais en réalité c'est chaud parce qu'il y a le feu à l'intérieur de ton pied. Oui, c'est chaud parce qu'en réalité tu es dans une marmite. Et pendant que tu es dans une marmite, la marmite est en train de bouillir. La marmite est en train de cuire. La marmite est au feu. Et c'est pas, il arrive souvent. Tu peux sentir le feu au-dessous tes pieds. Tu peux sentir le feu sous tes pas. Parce que les sorciers ont décidé de transformer la ville en une marmite. Comment? Les sorciers ont décidé de transformer la vie en une marmite. Tu pries, Seigneur, donne-moi du travail. Tu as un travail, tu n'es pas en paix. Donne-moi le mariage. Tu rentres dans ce foyer, tu n'es pas en paix. Parce qu'ils ont rendu ton foyer comme une marmite. Et tu es à l'intérieur de ce foyer comme de la viande. Matin, mais nous avons battu. Comme de la viande, la sauce, tu sautes d'ici et là quand la sauce bout. Et je vais te dire, tu dois sortir de cela. Tu dois sortir de la médiocrité dans laquelle on t'a plongé. Tu dois sortir de la situation dans laquelle on t'a déposé. Les gens aujourd'hui sont en train de limiter, nous sommes en période de fin d'année. Ce sont les programmes de meurtre, les programmes de mort, les programmes d'accident, les programmes de braquage, les programmes de tuerie qui sont mis sur pied. Les sorciers sont en
en train de faire un bilan. Mais je suis venu ce soir te dire, par la prière, peuple de Dieu, tu verras l'année 2015 de manière Les gens ont fait le décret, les gens ont décidé, et ils ont dit là où tu es assis, en réalité, tu es dans une mamie. Et ils disent que tu as pas dans cette mamie là. De la viande. De la viande. Est-ce que quelqu'un sait ça? Est-ce que quelqu'un sait ça? Est-ce que quelqu'un sait ça? C'est la Bible qui le dit. Dieu lui-même il a vu cela. Il dit la vie là ne sera pas. Mais pour que la parole de Dieu s'accomplisse dans ta vie, tu dois te lever et t'approprier la parole afin qu'elle se réalise dans ta vie. Dieu dit la vie là, elle ne sera pas. Car il dit à Jérémie, je connais le projet que j'ai formé pour vous. Projet de paix, de bonheur et non de malheur. Afin que j'ai le plan de Dieu pour la vie. Quelqu'un dit tant que lui vit, je ne peux pas réussir. Oh, c'est une prophétie. Tiens, quelqu'un, c'est une prophétie. C'est une prophétie. Tant que lui vit, moi je ne peux réussir. C'est une prophétie. Comme je suis condamné à la réussite, je suis condamné au succès, je suis condamné à l'élévation, il doit mourir. Les gens ont rendu votre tête dure. Vous marchez la tête dure. Parce qu'en réalité, vous marchez dans une mamite. Vous marchez, rien n'avance. Vous marchez, vous tournez tout autour de vous. Parce qu'en réalité, vous êtes dans une mamite. Quelqu'un est dans une mamite. Est-ce qu'il peut avancer? Est-ce qu'il peut progresser? Il ne peut progresser car il est dans une mamite. Je refuse de demeurer à l'intérieur de cette mamite. Je n'ai pas le quartier qui m'influence. C'est moi qui influence là où j'habite. C'est moi qui influence là où j'habite. Non, je n'ai pas Cocody qui me fait. C'est moi qui fais Cocody. Non, peuple de Dieu, c'est moi qui influence là où j'habite. Je peux habiter quelque part. On peut dire que là-bas, on ne réussit pas. Là-bas, on ne prospère pas. Mais quand tu vois, tu sais que tu as vu un ministre de l'évangile. Il y a quelqu'un ici qui a un problème avec ton salaire, viens me voir. En un mois, je te transforme. En un mois, je te transforme. Parce que la Bible déclare que l'or et l'argent appartiennent à Dieu. Le Dieu que nous servons est un Dieu de prospérité. Peuple, Dieu, laisse-moi te dire quelque chose. Dieu, en me créant, Dieu n'a pas pris le bois pour me créer. En me créant, Dieu n'a pas pris du ciment pour me créer. En me créant, Dieu n'a pas pris l'or pour me créer. Mais la parole de Dieu déclare que Dieu a pris la terre pour me créer. Alors nous savons que dans la terre, il y a la richesse du monde. Dans la terre se trouve le diamant. Dans la terre se trouve l'or. Dans la terre se trouve les pierres précieuses. Lorsque Dieu a ramassé la terre, quand il a pris la terre pour me fractionner, la terre que Dieu a pris, à l'intérieur de cette terre se trouvait le diamant. À l'intérieur de cette terre se trouvait le bois. Alléluia. Alors pourquoi est-ce que tu dis que moi je ne peux progresser? Je suis destiné à la royauté, alléluia. Je suis destiné à la grandeur, alléluia. Quelqu'un a regardé ton étoile. Il a décidé de tendre ta vie. C'est pourquoi ce soir, en priant, nous allons changer le cours de notre vie. Les gens ont tracé une histoire de malheur, une histoire de pleurs. On dit voilà comment toi tu as fini ta vie. Tu as fini ta vie malheureuse. Tu as fini ta vie malheureux. Tu es là et tu ris. Tu dis c'est anormal. Tu dis c'est une preuve. Laisse-moi te dire ce n'est pas une preuve. Parce que Dieu, en nous créant, il déclare que nous devons régner et dominer. Qui peut régner sans la bénédiction de Dieu? Est-ce que tu peux régner sans la bénédiction matérielle? Délivre-moi. Le roi est un président de la République. C'est le chef de son foyer. Alléluia. Est-ce que je peux te parler de quelque chose? Est-ce que je peux te parler de quelque chose qui va changer ta vie? Le chef d'État, quand il quitte son boulot et qu'il arrive chez lui à la maison, il est le chef de sa maison. Il est le boss de sa maison. Les frères, ma soeur, ce soir, nous sommes venus enterrer ce qui t'empêche de prospérer. Nous sommes venus
enterrer ce qui t'empêche de prospérer. Le Dieu que nous servons est un Dieu d'abondance. Le Dieu que nous servons est un Dieu d'élévation. En réalité, quand l'ennemi t'envoie la maladie, c'est pour souffler sur tes finances. Quand le sorcier t'envoie le problème, c'est pour souffler sur tes finances. Père de Dieu, nous sommes appelés à nous démarquer. Nous sommes appelés à nous distinguer. Nous sommes appelés à être des repères de bien. Nous sommes appelés à être peuple de Dieu, à la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. C'est pourquoi j'aimerais dire à quelqu'un, il est important ce soir que tu refuses que les gens fassent le troc de ta bénédiction, qu'ils fassent le troc de ta vie, le troc démoniaque, le troc satanique, pour s'arrêter dans ta vie. Les gens n'ont pas arrêté de troquer les bonnes choses qui sont à l'intérieur de ta vie. Ce soir, est-ce que tu es prêt à prier? Amen. Il s'est fait un bruit. Il y avait 4 lépreux selon la parole du Seigneur. C'était en dehors de notre vie, 4 lépreux qu'on avait rejetés, 4 lépreux qu'on avait abandonnés. Et la parole de Dieu déclare que ces 4 lépreux étaient assis là, on lui a réfléchi. Mon frère, ma soeur, quand tu ne réfléchis pas, il y a un problème. Tu as besoin de réfléchir pour sortir du malheur dans lequel tu es. Tu as besoin de réfléchir pour sortir de la misère, de réfléchir pour sortir de la maladie dans laquelle tu es. Ils ont réfléchi, ils ont dit, si nous restons ici, nous allons mourir. Mais nous refusons de rester ici. Nous nous lèverons, nous partirons. Si nous irons également, si nous allons mourir. Mais il est mieux d'oser. Il est mieux de s'élever. C'est vrai, j'aimerais dire à quelqu'un, quand ton risque n'est pas véritable, il n'y a pas de gloire dans ta vie. Parce que ton risque fera de toi un putain de Dieu. Ton risque fera de toi un putain de Dieu. Quelqu'un qui ne risque pas n'a pas de putain. Quelqu'un qui ne risque pas n'a pas de vision. Quelqu'un qui ne risque pas n'a pas d'avenir. La parole de Dieu déclare, il est à ta résolution répondra le succès. Parce que tu n'as pas besoin de voir. J'ai besoin d'aller en avant. Quelqu'un me dit voir. Je n'ai pas besoin de voir, de déclarer que je suis millionnaire. La parole de Dieu déclare, Jésus dit, heureux celui qui a cru sans avoir vu. Heureux celui qui a cru sans avoir vu. S'il te plaît, les cas de prendre, nous refusons de rester ici. Ils ont pris la résolution de se lever. Ils ont pris la résolution d'aller au programme de prière. Ils ont pris la résolution de se rendre à Yahweh Shalom. Car là où tu recherches la paix, ce n'est que vers le Dieu de Shalom que tu peux obtenir la paix. Si tu ne comprends pas la révélation, laisse-moi te dire que Shalom signifie paix. Il y a des endroits où tu arrives, tu as trouvé, mais tu as besoin de paix. Viens voir le Dieu de Yahweh Shalom. Lui qui te donne la paix, lui qui te donne le repos, lui qui te donne la tranquillité. Je vais parler à l'âme de quelqu'un ce soir. Ton âme est attristé, ton âme est abattue. Oh, période de fin d'année, comment je vais fêter? Je ne vais pas te payer la vie de mes enfants. Je veux simplement te dire. Il y avait une femme qui avait la perte de sang. Elle avait un esprit de quoi? De perte. Les sang dit perte de sang. Le sang, c'est la vie. Elle était capturée par un démon, le démon de la perte. Et la femme perdait le sang. C'est-à-dire depuis combien d'années elle perdait le sang? Depuis 12 ans, la femme perdait le sang. Mais les mamans qui sont là, elles ont la révélation de ce message. Parce qu'une femme qui perd le sang, même un an, cette femme n'a plus de force. Elle devient pâle. Jusqu'à 12 ans, la femme n'avait plus de force. La femme était pâle. La femme ne pouvait plus. Et la Bible déclare que cette femme a vu le Christ. Cette femme a vu la solution. Cette femme a vu celui qui a le dernier mot. Cette femme a vu celui qui peut transformer sa vie. Cette femme a vu celui qui peut changer sa vie. Elle a dit, si je puis toucher simplement le pain de sa robe, je serai guéri. Si je puis, c'est un but, mais non le miracle. La femme ne va pas s'arrêter au but seulement à le fait de parler, au fait de bavarder. Mais la Bible déclare que la femme dit, si je puis toucher le pain, non le haut, mais le pain, le bas de sa robe, le bas de son vêtement. Il y avait une foule qui suivait le Christ. Quand Jésus marche, c'est un attroupement de personnes. Quand Jésus marche, c'est un attroupement de personnes. Alléluia. Papa, ton risque fera de donner un but de Dieu. Tu n'as pas de but dans la vie quand tu ne restes pas.
Si réellement Dieu t'a appelé, si réellement Dieu t'a appelé à aller là-bas, Dieu va t'amener à prendre des risques. Et Moïse a dit, j'ai ton plan, je passe dans ce monde. Car plus tard, tu le retrouveras. Il y avait une foule. Et la femme dit, si je peux toucher le pan de sa robe, je serai guéri. Ah! Comment? Voici le monde était un obstacle. Le monde qui était là. Pour toi-même, Jésus, c'était un difficile. Les gens ont su arbre pour le voir. Et toi qui as perdu du sang pendant 12 ans, tu es affaibli, tu n'as même pas de force, tu es pâle, tu veux forcer cette foule. Et la main de la femme est allée. La femme avait un but. Elle avait un objectif à atteindre. Et cet objectif-là, elle ne pouvait pas l'atteindre. L'atteindre, ça prendrait un risque. La femme dit certainement, on va me piétiner. Certainement, Pierre va m'arrêter. Ou Jean ou Jacques-André va m'arrêter. Mais je vais enfoncer. Et la femme a foncé. Quand elle a foncé, je dois changer le cours de ma vie. Je dois changer le cours de ma vie. La perte de sang doit s'arrêter. Tu as vu le finir ainsi. La femme a foncé. Les gens la bloquaient. La femme a foncé. Ses genoux ont touché le sol. Et lentement elle a foncé. Le plus important, ce n'est pas le problème. Le plus important, ce n'est pas les difficultés. Mais le plus important, c'est le but à atteindre qui est important. Et la femme a foncé. Le plus important n'est pas ce que tu dis de moi. Le plus important n'est pas ce que tu me fais. La Bible dit mieux pour la fin d'une chose de son commencement. Le plus important, c'est l'objectif. C'est le but. C'est ce qui est important dans cette affaire. Et la Bible n'est pas qu'elle avançait. Bam! Elle a certainement fait 4 pattes pour passer entre les jambes et toucher le vêtement de Jésus. Jésus s'est arrêté de quelqu'un m'a touché. On dit personne ne t'a touché. Il dit quelqu'un m'a touché. Pierre lui dit, tout le monde te touche. Tout le monde prie. Tout le monde gêne. Jésus dit, il y a quelqu'un qui m'a touché. Pierre dit, nous tous ici, nous te touchons. Oh, tout le monde prie Dieu. Tout le monde gêne. Mais pas de Dieu. Il y a des personnes qui touchent Dieu par les prières. Des personnes qui touchent Dieu par les jeûnes. Des personnes qui touchent Dieu par les offrandes. Des personnes qui touchent Dieu par les actions prophétiques. Quelqu'un m'a touché. Est-ce que ce soir, le Seigneur peut dire cela de toi? Est-ce qu'il peut dire cela de toi? Alors quand on va commencer dans la prière, ne t'arrête pas. S'il te plaît. Ne t'arrête pas parler de la clinique spirituelle. Alléluia. Si ton problème c'est un problème de finances, viens à la clinique. On va te servir ce qu'il te faut. Le pensement qui convient à ton mal. C'est un problème de limitation. Il y a aussi une injection pour ça. Alléluia. Il y a un problème de célibat, ne t'en fais pas. Il y a une injection aussi pour ça. Une injection bébé. Alléluia. Ça va arrêter vraiment le célibat. Et puis ça va appeler le mariage. Alléluia. Nous sommes dans une clinique. Et tout le monde va se sévir. Les temps les pères ont décidé de se lever. Ils ont décidé de se lever. Parce qu'ils ont pris le risque de se lever. Ils vont dans le camp des Philistins. Les Philistins que l'armée d'Israël ne peut pas combattre. L'armée d'Israël mourra de faim. Qu'elle ne peut pas combattre ces Philistins. L'homme de Dieu a donné une révélation. Le majordome du roi dit non, pareille chose ne pourra jamais arriver en Israël. Mon frère, pendant qu'ils ont pris la résolution qu'ils avançaient, Dieu va opérer le miracle. Et que les Philistins étaient dans le camp. Ils venaient à peine de préparer. Ils avaient servi même le dîner était à table. Le poulet rôti était là. Oh! Arrête ça. Ils avaient servi tout ce qu'il fallait. La viande braisée était là. Oui, la paix était là. Je ne sais quoi était là. Tous les vrais cannes, les vrais oui, tout était là. La parole de Dieu n'est pas que pendant qu'ils y avançaient, ils étaient un nombre de 4. S'il te plaît, pendant qu'ils avançaient, Dieu a
fait son oreille quoi? Il a compris que c'était un bruit qui n'était pas personnel à lui. Mais il y avait quelqu'un aussi qui était dans la révélation. Et ils ont commencé à se regarder. Et le bruit faisait doux. Ça faisait doux. Et les Philistins ont dit, ah! L'armée d'Israël s'est levée contre nous avec des chars. Fuyons. Ils ont laissé le putain. Ils ont laissé la richesse. Ils ont laissé la gloire. Ils ont laissé le mariage. Ils ont laissé la prospérité. Ils ont laissé le business. Il y a des Philistins qui ont pris ta bénédiction. Il y a des Philistins qui ont pris ton mariage. Ce soir, nous allons dans le camp. Alléluia. S'il te plaît. Les Philistins, dans nos prières, quand nous avons commencé à prier, tout ce quartier va t'en un bruit. Si tu es marié, qu'il y avait quelqu'un là présentement qui nettoyait l'oreille de ton mari, elle va t'en un bruit. Elle va laisser ton mari partout. Il y a des gens, c'est ce qui est déjà prêt à la crise de manger. Voilà. C'est ça dont je te parler ce soir. Alléluia. Répète après moi, Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Ce soir. Je déclare. Que tout esprit. Le Philistin. Qui a dérobé. La bénédiction. Qui a dérobé. Le miracle. Qui a dérobé. La gloire. Je l'ai détruit. Je l'ai tout droit. Je l'ai anéanti. Au nom de Jésus. Oui, on se commence à prier le Seigneur Jésus. Bénédiction là. On va chanter pour les gens. Nous tous aussi on va prier pour que dans l'église chacun de nous soit aussi béni. Alléluia. Tu vas répéter après moi. Père Céleste, je m'oppose et je brise tout esprit qui fait une invasion dans ma vie, dans ma bénédiction, dans mes affaires. Je les détruis, je les brûle. Au nom de Jésus, je libère tout ce qui est à moi. Comme le diable a fait prisonnier. Au nom de Jésus, je libère ma vie de la captivité démoniaque. Au nom de Jésus, je refuse de pleurer face à l'adversité. Mais je m'arme de courage en l'Éternel pour combattre l'angoisse, l'amertume, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Je me praigne dans la méditation de la parole de Dieu, dans la directive, dans la prière.
Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. J'ordonne. Tout esprit de mort. De la vie de notre soeur Jésus. Soit brisé. Au nom de Jésus. Seigneur Jésus. J'ordonne. Tout envoûtement. Tout envoûtement. Toute attaque. Programmée. Soit brisé. Soit anéanti. Soit foudroyé. Soit détruit. Au nom de Jésus. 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 Père Seigneur, que de la vie de nos frères Anisé. Tout esprit de limitation, tout esprit de siècle dans lequel elle a été plongée, que ce siècle soit brisé. Je sors de ce siècle. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Je vais prier pour les personnes. Je vois les personnes dans le portage financier. Et les gens vont prier pour vous. Vous levez le portage financier. C'est une personne à qui on fait une promesse d'argent. Il s'agit d'une femme, une promesse d'argent pour entreprendre une promesse. Une promesse d'argent pour entreprendre une promesse. Tu peux s'occuper tous ceux également qui ont des problèmes financiers. Venez, je vais prier pour vous. Maintenant, celle dont je parle d'une promesse d'argent, je te veux de manière particulière. Et pour toi qui as un portage financier, je vais prier. Ami, c'est à toi qu'on a fait la promesse. On va te mettre d'entrer en position de cette promesse. Il t'arrive souvent la voiture pour une promesse comme cela, mais l'organisation est beaucoup difficile. Les gens te disent non, je vais faire ceci, je vais faire cela, mais l'accomplissement est beaucoup difficile. Et tu vois, moi je vois un esprit de retard dans ta famille, surtout le côté maternel. Le côté maternel, je vois un esprit de retard. Il y a un autre membre de la famille, de sa maman qui est ici. Un autre membre de sa famille, maman, tu as encore d'autres parents ici, dans la soeur. Je vois un esprit de retard dans ma famille. Côté maternel. Votre côté maternel est difficile pour vous d'avancer, c'est ça? Ok, je vais prier pour toi, Dieu va te libérer. Papa, s'il vous plaît, venez. Je vois un esprit de retard. Je vois un esprit de retard. Je vous vois au fond de mon lait dans l'avancement de l'œuvre de Dieu. Je vois au fond de mon lait dans l'avancement de l'œuvre de Dieu. Dieu va établir une connexion avec vous. Je ne sais pas comment ça va se faire. Mais il y a un projet et pour sa réalisation, il va y avoir une connexion que Dieu doit établir avec une personne. Pour que la chose entre dans sa phase d'accomplissement. Papa peut me dire quelque chose. J'ai dit vrai. Dieu dit vrai. D'accord, je vais prier pour vous, Dieu va vous donner. Papa, venez s'il vous plaît. Venez. Alors mettez-vous là. S'il vous plaît. Papa. Une sécheresse financière. Seigneur. Une sécheresse. C'est comme quelqu'un qui mange et qui n'est pas là, est rassasié. Parce qu'en réalité, la qualité ou la quantité de repas servi est peu par rapport à ce que Dieu a réservé à la personne. Vous devez aller là. Et ça pose de la sécheresse financière. De la létalité. De sa frustration. Mais c'est le temps. Alors vous priez ici. Vous priez ici. Votre bénédiction se trouve là. Papa Alphonse, sa bénédiction ne se trouve pas dans le jeûne, ni dans la prière, ça se trouve dans le donner. Dans le donner. C'est le bout de son cœur qui sème. Le changement énorme va s'opérer dans sa vie. Papa, c'est ce que j'ai reçu.
provoquer Dieu. Amener Dieu à agir pour que vraiment votre bien qui a été enseveli sorte. Je vois aussi un problème d'héritage. Et généralement en Afrique, ce sont des problèmes auxquels l'esprit de la société est contre vous. Et dans peu de temps, cela se présente. Vous comprenez ce que je vous dis? Retenez très bien ce que je suis en train de dire. Il y a un problème d'héritage qui va faire surface dans peu de temps. Faites pourquoi? Laissez je vais prier pour vous. Éternel Dieu de grâce et de puissance. Tout esprit de non-accomplissement par la promesse, peut-être dans le nom de Jésus-Christ, peut-être au nom de Jésus, Père, je libère ta sémence. Je la libère de ce bois. Pas au nom de Jésus-Christ. Par la puissance de l'Esprit de Dieu. Reçois le feu qui consume ce bois. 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 Au nom de Jésus-Christ. Cet esprit de retard est présent à cause d'une adoration des hommes. À cause d'une adoration des hommes. À cause d'une adoration des hommes. Côté maternel. Son côté maternel est difficile de personnes. Soit les femmes d'entrer dans leur foyer, d'entrer dans la bénédiction, difficile pour les personnes d'avoir le travail pour eux. Et c'est dû à une adoration des hommes. Seigneur notre Dieu, ma vie, toutes les choses, quelle parole est glorieuse. La glorieuse. C'est là en sus de vos boulons. Alléluia. Vous pouvez parler quand même, Seigneur. Un esprit impur. Et aujourd'hui, les plus de l'État existeront chaque le Seigneur va vous bénir, va vous bénir, vous serez prospère. Le désir de ton cœur sera la béni. Dieu va élargir ta tente. Il faut ôter de ta vie la tristesse. Tu as compris. Merci, mon Dieu, maman. Merci, parce que je sais que si tu l'as révélé, c'est que l'heure de la délivrance est arrivée. Mon Père, mon Dieu, mon roi, merci de manifester ta grandeur. Merci de manifester ton règne. Merci de manifester ta puissance. Merci de manifester ta bénédiction. Reçois-la au nom de Jésus-Christ. Reçois-la au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Tu entres en possession de cette promesse. Possède-la par la puissance de Jésus-Christ. Possède-la par la puissance de Jésus-Christ. Possède-la par la puissance de Jésus-Christ. Sois béni, Seigneur. Ce ministère, on vous a invité. Vous apporterez à une congrégation. Votre parole. Ça professeur, ça pédagogie. Vous attendez le moyen pour le réaliser. Vous avez fait des sollicitations. Dieu va établir son mission. La commission va donner vie à ce projet. Oh, Dieu est merveilleux. Oh. Vous connaissez le révérend? Non. Vous avez invité. Oh, ma personne que vous avez invité est bénie. Mamie, viens. Souvent, on a vu des gens quand ils viennent prendre bénédiction, puis ça va. La prière prochaine va fréquenter. Ce sont des. Attends, c'est des millions, hein? Des millions. Pourquoi vous êtes de genoux, monsieur, assis là? Si tu m'as oublié!
Seigneur, merci pour ta grandeur. Merci pour tout ce qui sont faits. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, la connexion est établie maintenant. La connexion est établie par la puissance de Jésus-Christ de Nazareth. La connexion est établie par la puissance de Jésus-Christ. Père, ce projet voit le jour au nom de Jésus-Christ. Ce projet voit le jour au nom de Jésus-Christ. Reçois l'associement par la puissance de Jésus-Christ. Amen. Une femme qui vient de voir, qui est en train de prendre en charge d'autres choses de ton mariage. Oh, je vois une femme qui vient de l'Europe. Ah, tu n'auras pas voulu beaucoup de choses. C'est le merci de ta puissance. Je libère une onction, une vie de nécessité entre Dieu. Femme, je vois des dons spirituels que je manifeste en toi. Je vois des dons spirituels. Longtemps doté. Mais l'heure de l'exercice est arrivée. L'heure est arrivée. Le don de la prophétie se manifeste en toi. Tu délies ta langue. Tu parles au nom de Jésus-Christ. Tu parles au nom de Jésus-Christ. Quelle bénédiction, quelle miracle. Reçois cela au nom de Jésus-Christ. Papa, Dieu me fortifie. Alors on parle de grâce. Dieu me fortifie. Continuez à faire ce bien. On va sous ça. On va placer des personnes sous ça. Ça fait. Une bénédiction. Parce que Dieu est là. Bénédiction. Il y a des choses que vous avez demandées à Dieu. Vous avez demandé à Dieu de faire. Vous avez même désiré ce Dieu fait ça. Père. Dieu est sorti de nos silence. Pour faire les choses ainsi. Dieu va le faire. Dieu va le faire. Seigneur, merci. Merci pour la bénédiction. Père, toute sécheresse qui avait été planifiée au Adonai, s'écarte dans le nom de Jésus-Christ. Toute sécheresse qui a été mise sur pied, j'écarte au nom de Jésus-Christ. Seigneur notre Dieu, notre roi, que l'abondance se lie à sa vie, que le miracle se lie à sa vie, au nom de Jésus-Christ. Amen. Que Dieu te bénisse. Je vais te délivrer pour je vais prier. Viens me voir. Hier, tu as fait un rêve qui dans ton sommeil, on te poursuivait. Viens, je vais prier pour toi. Viens, je vais prier pour toi. On te poursuivait dans ton sommeil. Il était difficile d'identifier le visage de ceux qui se faisaient. Venez s'il vous plaît. Venez. Ça va. Il y a beaucoup de tristesse. C'est vrai. Beaucoup de tristesse. Libérez votre cœur. Évadez la tristesse. Soyez en joie. Ah, et trop attaqué. Trop triste. Père, merci. Merci de répondre à ses besoins. Merci de répondre au désir de son cœur. Merci de répondre à ce qu'elle a demandé au Adonai notre Dieu. Merci notre Dieu que toute larme, toute âme de pleurs, que ces larmes de pleurs cessent. Que ce soit la gloire de ton nom. Que le miracle se révèle dans sa vie.
et qu'elle reçoive la bénédiction. Et qu'elle ne soit plus limitée. Au nom de Jésus-Christ, sois béni, Seigneur. Au nom de Jésus. Amen. Répète après moi, Seigneur Jésus, je bénis ton nom. Je te remercie. Sois béni au Adonai. Sois béni au Adonai. Sois mon juge. Sois mon Père. Que cette nuit, là où ma bénédiction avait été liée, là où ma bénédiction avait été attachée, que ma bénédiction me retrouve maintenant. Au nom de Jésus-Christ, que ma bénédiction me retrouve. Au nom de Jésus, Seigneur, sois glorifié dans ma vie. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Je partage puissamment le frère. De suivre au clair de cristal le Rhum. Oui, le révérend David Aliké dans l'élan de son intervention. La merveilleuse puissance du Très-Haut fut à l'œuvre. Majestueusement, le Rhum se déploya alors que l'Esprit Saint de Dieu était empli en lui. Nous espérons profondément que cette eau vive qui découla du Rhum remplit abondamment votre vie au point où votre coupe déborde. Aussi, pour un besoin d'assistance spirituelle, vous pouvez joindre l'administration de Haut des Mystères Audition, mieux connue sous l'appellation de M-Audition, afin que votre joie soit nette et parfaite. Les contacts suivent le 06 06 56 93, le 59 93 98 59. Que Dieu vous bénisse. Shalom.